Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ biă, ră anai lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai, kơ tơlơi nhân quyền anai lĕ, lu kơ tơlơi đa lĕ tổng thống Donald Trump ñu mă bruă ƀu djơ̆ ôh. Anŭn tơlơi dah abih bang bruă ta lăng met wa, kơ tơlơi djơ̆ hă ƀu djơ̆. Tơdah ta kiăng mă ñu iâu quyền lợi ngắn ngủi ta ƀuh sa tơlơi ƀu djơ̆ ôh. Tơdah ta ƀuh tơlơi tlung ƀôdah ñu iâu lâu dài, tổng thống Donald Trump ñu mă bruă hăng tơlơi găl. Anŭn kâo pô kâo dŏ tơ̆ng rah lan anŭn lĕ kâo ƀu djơ̆ bơni pô dih, bơni kơ čar Mi lĕ ñu mă bruă. Ƀôdah đảng Cộng hòa mă bruă kơ čar Mi mơ̆n. Dân chủ ñu mă bruă kơ čar Mi mơ̆n. Hmâo pô kơ tơlơi kiăng jum mơnuih, hlâo đơi jum mơnuih pơdjai sang anŏ kơ ñu pô. Yua hơget kơ mơi kiăng ră ruai tui anŭn, anŭn tơlơi Jrai New Free anai, tơlơi yet lĕ biă mơi hmâo video. Mơi brơi ană ƀuôn sang ta sem lăng hăng tơlơi tlaih čun djơ̆ hă, ƀôdah ƀu găl ôh. Kơ tơlơi yet lĕ anai, mơ̆ng truyền thông thế giới arăng đung đĭ, met wa. Anŭn kơ tơlơi grăp hrơi mông. Ta ƀuh mơnuih dang mơnuih. Tơlơi đaŏ dang tơlơi đaŏ, tơlơi gêh găl hăng tơlơi gêh găl plư pơmă. Tui kơ đảng Dân chủ lĕ, ñu khăp abih bang mơnuih tăm yơh, kơ tơlơi wăt mơnuih sat, wăt mơnuih hiam, anai dih jum abih bang. Ƀu hmâo tơlơi pơtuh pơphao ôh kơ tơlơi nao tơlơi đàm phán hăng tơlơi yet lĕ đôč yơh. Yua anŭn ƀing mơnuih soh sat ƀơi lŏn ala anai ñu lợi dụng tơlơi anŭn yơh. Hăng tơlơi mơdăp hĭ lĕ tơm brơi tui hrơi mông. Pơdjai tui kơ ană ƀuôn sang mơnuih ring gah mơkăn. Mơ̆ng anŭn wăt kơ Việt Nam. Anŭn tổng thống Donald Trump ñu ƀuh hơdră kơ tơlơi anai. Lŏn čar ñu ƀu thâo đĭ pơhiăp ôh. Laih dơ̆ng mă bruă tơm kông ngăn anai dih tuh kơ ƀing mơnuih. Dŏ plĕč ƀlŏr dih, tơm plư dih. Anŭn met wa. Anŭn kơ mơi hlâo kơ tơlơi čun dơ̆ng, brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi video, hăng tơlơi yet lĕ, hăng bruă tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Hiư̆m pă tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Tơ Mi ñu ƀu kiăng ôh tơbiă đuaĭ hĭ Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Yua dah ñu lĕ Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc anai yơh, ƀlŏr, pơtai hrơi, lĕ pơdjai mơnuih ring gah mơkăn. Ih ƀuh, thậm chí lợi dụng nhân quyền anai yơh, lợi dụng tôn giáo, lợi dụng nhân quyền anai yơh, áp đặt kơ nước Mỹ. Ih ƀuh yơh. Anŭn nước Mỹ lĕ ñu ƀu kiăng ôh tơlơi arăng áp đặt bất cứ chế độ ƀơi. Anŭn brơi sem lăng biă, brơi sem lăng met wa video anai biă. Sắc lệnh hành pháp Tổng thống Donald Trump ký ngày mùng 4 tháng 2 nêu rõ sẽ rút Mỹ khỏi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc UNHRC và cơ quan cứu trợ chính của Liên Hợp Quốc dành cho người Palestine UNRWA, đồng thời xem xét lại việc Mỹ tham gia vào Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO. Thư ký Nhà Trắng Will Scharf nói rằng động thái nhằm phản đối thành kiến chống Mỹ tại các cơ quan Liên Hợp Quốc. 47 thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bầu ra với nhiệm kỳ 3 năm, trong đó Mỹ kết thúc nhiệm kỳ gần nhất vào ngày 31 tháng 12 năm 2024. Hiện tại, Washington có tư cách quan sát viên tại cơ quan này. Với sắc lệnh mới ban hành, Mỹ dường như sẽ ngừng tham gia vào các hoạt động tại hội đồng, trong đó có việc xem xét hồ sơ nhân quyền của các quốc gia và những cáo buộc cụ thể về vi phạm nhân quyền, trong đó dĩ nhiên là bao gồm cả Việt Nam. Tổng thống Trump đề cao tiềm năng to lớn của Liên Hợp Quốc nhưng cho biết tổ chức hiện không được điều hành tốt. Mọi người đều phải tài trợ cho họ, nhưng chúng ta lại chi không cân xứng. Dường như chúng ta vẫn luôn như vậy. Ông chủ Nhà Trắng từ lâu bày tỏ không hài lòng về mức tài trợ của Mỹ cho những tổ chức đa phương, kêu gọi Ƀơi yơh. Yua tơlơi anŭn yơh kâo mơi brơi hmư̆ kơ lĕ dơ̆ng anai met wa. Với động cơ thiếu trong sáng, chúng cố tình đưa ra những báo cáo phiến diện nhằm xuyên tạc tình hình, phủ nhận các thành tựu trong bảo vệ và thực thi quyền con người ở Việt Nam. Ƀơi yơh. Vâng, thế nhưng các nhà dân chủ cuội, nhân quyền mõm này vừa bị chính nước Mỹ vả bôm bốp vào mặt. Sắc lệnh hành pháp Tổng thống Donald Trump. Tơlơi anŭn mơi tơlơi čun brơi kơ ih ƀuh klă kơ hơdră khua Mi lĕ tổng thống Donald Trump hăng tơlơi mơđung, tơlơi yet lĕ abih bang bruă. Ñu lăng bruă tơlơi nhân quyền ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Rĭm thŭn dŭm pluh thŭn anai ƀu hmâo čar ƀu hlơi ôh, ƀu hlơi ôh kơ tơlơi ngă tui hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng thậm chí kơ tơlơi Mi lĕ ñu yua lợi dụng nhân, čar mơkăn lĕ lợi dụng, đặc biệt mơ̆ng anŭn lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam. Lợi dụng nhân quyền, lợi dụng dân chủ. Kơ tơlơi bóp méo người dân. Anŭn hơdră phương tiện kơ tơlơi Mi rút khỏi Hội đồng Liên Hợp Quốc, lĕ, Hội đồng Nhân quyền, kơ tơlơi ƀu kiăng mŭt tơma hoạt động mơ̆ng tơlơi nhân quyền nŏng trong nội bộ nŏng ôh. Laih dơ̆ng ñu kiăng hoạt động ngoài lề, mă bruă. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu xem xét, ñu tui duah xem trang čar ƀơi tơlơi soh tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn ñu či mă bruă mbĭt. Ñu či pơkra kơ čar anŭn. Anŭn tơdah ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa ayŏng ƀôn sang kah ƀuh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ lŏ abih bang prŏng hơdră, kơ tơlơi tŭm klŭm mơnuih lŏn ala rŭng pơmă, tŭm ƀing mơnuih tŭ ngă soh tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi soh tơlơi phiăn anŭn lĕ ñu nao amăng tơlơi pơtuh pơphao kơ tơlơi hơdră Mi ñu mă bruă. Yua dah tổng thống Đảng Cộng hòa, tổng thống Donald Trump anŭn lĕ ñu mă bruă hmâo kơ tơlơi tŭ pơtai hrơi ƀôdah pơtai mông. Anŭn anai ră anai ñu tui sem mă lŏn čar kơ ñu pô ƀing ƀu hmâo hră mơar, ƀing pơdjai mơnuih anai, ƀing tlĕ dŏp, ƀing tơlơi sĭ ia drao anai, sĭ ia drao yuan ia ma túy anŭn. Ñu tŭ kơ quyền mă bruă trục xuất ƀơi anih lŏn čar ñu pô. Pơ ƀing mơnuih hmâo hră mơar laih, laih dơ̆ng ƀơi ñu ƀu hmâo liên quan kơ bruă anŭn ôh. Hơnai ta thâo nước Mỹ hơnai lĕ tar ƀar mơnuih, mơnuih sat, mơnuih hiam, mơnuih lu mŭt tơma kơ čar ñu. Pơ ƀing mơnuih Mi, Việt Nam, tui ta ƀuh lĕ đuaĭ mơ̆ng thŭn 75, lĕ tui ƀing tŭ, tŭm pluh thŭn lĕ đuaĭ, đuaĭ lŏn glai, đuaĭ lŏn ia. Ƀing ñu hmâo hră mơar, ƀing ñu kơ thuộc cái dạng anŭn mơ̆n. Thuộc cái dạng anŭn hlâo ñu sơpă arăng xuất kơ ñu arăng xem xét hồ sơ tơlơi hơdip kơ ñu čar Mi hiam mơ̆n. Ñu hmâo tuh čar Mi djăp mơ̆n. Đồng thuế ñu Mi djăp mơ̆n. Ƀing ñu có thể thuộc lệ mơ̆n. Anŭn hơdră tổng thống Donald Trump ñu mă bruă. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña hrơi kơ mơi hiư̆m pă lĕ. Ƀing ayŏng adơi tơtŭ ƀơi Mi dih. Arăng pia đuaĭ gleh, gleh abih mơ̆n. Anŭn tơlơi pia đuaĭ gleh abih ƀu hmâo ƀing tŭm ƀing mơnuih. Ƀing Yuan yơh. Ană Jrai reng đặc biệt ană ƀôn sang Đêga ta ƀu hmâo mĕt wa. Anŭn arăng pia gleh lĕ ƀing Yuan. Yuan anai ñu đuaĭ lŏn ia anai. Đa ñu đuaĭ ñu mă bruă mơ̆ng čar dih čar anai anŭn ñu dŏ čar Mi. Ñu nao dŏ čar Mi anŭn lĕ, nao hơdip pơ čar Mi anŭn lĕ, jing arăng yap kơ ñu mơnuih di cư bất hợp pháp ƀing ñu arăng mă gleh. Tăp năng ñu, tơkai ñu pi kian mơ̆ng Trung Quốc, laih dơ̆ng pi kian mơ̆ng Việt Nam, ñu nao pơ Mi dih, ñu tơkai pơ Mi dih, ñu kiăng yap quốc tịch Mi lĕ, mơ̆ng hơnai arăng xem xét kơ lĕ abih bang hră mơar anŭn, kăn dưi nhập quốc tịch Mi lĕ mơ̆n. Yua anŭn yơh kơ hơdră tơ khua Mi tổng thống Donald Trump ñu mă bruă hăng tơlơi geh găl. Lu mơnuih ta hil khua Mi tổng thống Donald Trump. Samơ̆ tơlơi ta hil djơ̆ yơh, yua dah ta lĕ mơ̆ng tui kiăng hăng tơlơi blah ƀôdah hăng tơlơi tŭm rơngiă sat, tơbiă đuaĭ kiăng tŭ jum abih. Samơ̆ khua Mi lĕ hmâo mơnuih ai thâo tơpual mơnuih ană ƀôn mơnuih tar ƀar lŏn ala. Tui kơ mơi hmâo lĕ, hmâo mơnuih sat, hmâo mơnuih hiam. Arăng nao nhân quyền, ñu nao nhân quyền mơ̆n. Arăng nao chính trị, ñu nao chính trị mơ̆n. Arăng nao tôn giáo, ñu nao tôn giáo mơ̆n. Anŭn hơnai arăng iâu sàng lọc abih bang. Ƀu djơ̆ riêng kơ nước Mỹ, toàn cầu arăng sàng lọc abih. Arăng tŭ ruah mơnuih, tui sem mơnuih hiam. Ƀu djơ̆ arăng tui sem ƀing mơnuih soh sat ôh. Ƀu djơ̆ arăng mă tŭm klŏm abih bang ôh. Tơpual tơlơi phiăn hơnai Mi lĕ, mơsĕ ñu arăng yap lĕ sàng lọc mơsĕ ta djă jal, ta trah akan. Ƀơi akan hiam lĕ ta djă biă kơ. Pơ ƀing sô gruk ih djă biă mơ̆n, thâo djă. Sô gruk tơ lĕ ƀing mơnuih sat, mơnuih ƀai anai. Mơnuih tlĕ dŏp anai, mơnuih djai mơnuih anai, mơnuih sĭ ma túy anai. Mơnuih pơrŭng anai, mơnuih ƀlŏr, mơnuih alah anai. Arăng ƀu kơ jum, yua čar Mi lĕ, arăng yap mơnuih čar Mi lĕ čar văn hóa, čar tơlơi sĭ mơnia, tơlơi đĭ piar, čar hiam. Yua anŭn khua Mi tổng thống Trump ñu ngă bruă tui anŭn. Pơ kơ bruă nội bộ kơ ñu pô ta ƀu thâo čar Mi anŭn bruă kơ ñu pô. Pơ kơ bruă tui kơ mơi tlaih čun kơ bruă ñu iâu sàng lọc anai lĕ jing hăng tơlơi hiam klă kơ čar Mi, mĕt wa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Anŭn sem lăng dơ̆ng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp hăng tơlơi čar Mi. Laih dơ̆ng tar ƀar lŏn ala brơi ta thâo pơñen kơ čar Mi lĕ ñu mă bruă hăng tơlơi găl. Kiăng tlaih abih bang mơnuih ƀing hiam. Ñu ƀu djơ̆ tlaih ƀing mơnuih soh sat tlĕ dŏp ôh. Bơni ƀôn sang khăp ing rơkâo tơ ih. Tơdah ih hmư̆ kơ mơi ră lĕ, ka ƀu tŭ mơnum, ka ƀu djơ̆ ôh. Lĕ ôh, mơi hil kơ Trump, ƀôdah mơi tŭ hŏk mơak kơ đảng Dân Chủ, anŭn ta sem lăng hăng tơlơi pơñen klă, abih bang bruă hăng tơlơi quyền lợi kơ ta pô. Yua ta hơdip ră anai lĕ hơdip arăng tơjuă, ƀu djơ̆ ta hơdip hăng tơlơi mơdrŏng sah ôh mĕt wa. Anŭn Jrai New Free bơni, či bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.